Salceda, kan ikaduhang distrito kang probinsya ni Albay. Tangara ni Kuya Jum. Diyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini ang sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños, with Kuya King Reginaldo, the weatherman. Of course, yaon man dyan po ang pagiriba sa 2D Special Projects with Kuya Mundaeng. Kading Tots di Solo. Yaon dyan si Sir Ian Buena kan Kamalig. Willie Splana and Jos Barcelon. Samuya po mga muses dyan po sa admin. Yaon dyan si Ate Erika saka si Ate Hazel. Kami po gabos, nagpapaabot kan sa muyang pangungumustasin paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Sabi ni Jonathan Memoracion, maray na hapon databi sa gabos. Sa muya pong pagtaon ni Diyos Mabalos. Duman po sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na po itong mga healthcare workers. So sa inda pong padagos na pagtaonin serbisyo, tangani po maprotihiran ang lambang saro sa tuya kontra po digdi sa COVID-19. Sana po sa mga pangadjion niya to, isabay niya to ang sa inda pong kaligtasan na sinkarahayan, tangani pong bantayan sindakan sa tuya pong kagurangnan sa inda pong trabaho. Trabaho para sa bayan. Sa muya man pong pangungumustasin paglaom, minaalintoto po pasiring sa bilog na probinsya kan Albay. Lalong-lalo na po digdi sa ikaduhang distrito. Poon dyan sa Rapu-Rapu, marinapon palan kay Primong Vicente, dyan sa Mananaw. Pasiring dyan po sa munisipyo kan Manito. Uyugon mo si Kagawad palan kan Barangay Kagawad kan Kabit, si Doroy. Nagpasiring palan dyan sa Akal. Marayong nadatabi ang kadagatan, bako ng Maukulon. Maray na po, hindi po sa Ciudad Legazpi, sa Catanduanes, dyan po sa Kamalig, Siringman sa Daraga. Ay pati po mga parantabay niya to dyan sa probinsya kang Catanduanes, pasiring duman sa may Northern Samar. Lalong-lalo na po dyan sa Katarman and Lawang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Friday night and the lights are low. Charot Ardales. Good afternoon po sa imo dyan sa Civil Subdivision. Siringman si Manay Mili, dyan po sa Bitano. Pati po mga parantabay niya to dyan sa Tuburan, Tuburan, Ligao City. Dyan po sa Paulo, good afternoon po sa inyong amin. Mga tagayan siton Rinconada, Maraya Apon. Ano nga yan pagkuro istorya niya tungo niya? Good afternoon pala kay board member Giselle Richard Salceda, ang presidente kan Philippine Councilors League, Albay and Bicol chapters. Siringwan kay Councilor ABC President Adrian Salceda, dyan po sa Pulangi, Albay. Siyempre, marinapon man kay Councilor Caloy Flores, dyan tabi sa Ginubatan, Albay. Kung nagmumonitor man si Mayor Tupe Flores kang Ginubatan,
puwerte itong sa imong pig-post baga sa Facebook. Ano daw kung testingon tayo dyan sa imong farmhouse. Leave them burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. Naagian ko ining sarong magayono na quotation sa wall ni Pading Tots Di Solo. And garo na kulaonan sa kuyang pagkukulang tabi Kuya Jun. Kunday ko ini basahon, no? In toto sa English. Dahil nga ni, this is very, very true. Ini pong quote na ini, attributed po ini kay bistado nindo ini si Nelson Mandela. Bistado nindo ini. Sabi ni Kuya Jun, iyo nga, taga-daraga ngayaan. Sain sa daraga. Ini po si Nelson Mandela. Yun ni po ang dating presidente duman sa South Africa. Ini po, political prisoner ini for almost 30 years kayo din during the reign of apartheid or apartheid, yung white supremacy baga Kuya John, na duman sa South Africa, although iyan na lugar na iyan talaga ang mga natives dyan, mga itom, pero ang gobyerno ninda, minority ang may kapot, so mga puti. Ang mga itom, yaraon sa mga squatters area nag-i-restar, asin sa mga puti, yaon sa mga class na subdivision, mga mansions ang pig-i-restaran. Ngunyan, pagluwas ka iniyo sa prisuan, ini si Nelson Mandela, dahil po sa pressure duman sa apartheid government kan South Africa ka ito, pressure kang international community, pinaluwas ini si Nelson Mandela. Asin, nagkandidatong presidente, nanggana. Nanggana. Kaya nga ni sabi ni kay ni Nelson Mandela, kay itong kuan, panahon niya, digding sa muya, ang saro ngayang tao, napipreso muna bago maging presidente. Pero dyan nga sa Pilipinas, naging presidente muna bago mapreso. Pero ba ko yan ang quote ni Nelson Mandela, no? Ang isang pag-ibig. Oni po ang sinabi niya, when you are at the top, be careful of the monster called pride. Pride will make you look down on the people who haven't attained your level of success. When you are at the bottom, be careful of the monster called bitterness. Bitterness will make you jealous and think that other people are the reason you haven't made it. When you are on the way to the top, be careful of the monster called greed. Greed will make you impatient and make you steal or seek shortcuts. When you are on your way down, be careful of the monster called despair. Despair will make you think it's all over, yet there is still hope. Hoy, Don Rangasa of TV is watching. Maray na hapon tabi sa imo Don. An hapot tabi ni isa nga nito doon sa driver ta. Si Smile. Ang hapot baga doon ni Smile, no rin naman da kita ma-stop over sa San Pablo para magkaon kan masiramo na patatim. Pertiyon ini yung binasa kong ino. Pertiyon ang nabot sabiyo na mensahe kay niyo. Oy, si J. Louie pala na sa paulog nagdadangog. Kumusta sa mga taga-paulog? So, sabi ni Nelson Mandela, kung ikaw ngayaon na sa alituktok,
Mag-ingat ka nga ya. Digding nga sa monster. Ano nga yan monster sa Bicol? Ang monster baga. So, legendary in fictional character, no? Na makatakuton. Dakulaon pero makatakuton. Be careful nga ya of the monster called pride, yung pagpaabaw-abaw. Taan pagpaabaw-abaw da, ini da tabi magdudulot sa imo, magtatao sa imo na minuson mo yung mga tao na naod dyan, dahil nakasabay sa pag-asinso mo. Ngunyan, kung ika naman databi na sa irarumpa, mag-ingat ka databi digdi sa monster, na apod bitterness. Ano nga ni sa Bicol so bitterness? Muto-muto. Hinanakit. Ta kung ika databi, paano nin hinanakit sa imong puso, sa imong buhay? An hinanakit na yan, iyo databi an magdadara sa imo nin pagkauri. Asin pag-isip na an ibang tao databi, iyo an rason kung nga ta dae mo na kukuan maut mo. Ang pigmamaut mo. And kung ikadatabi nasa pasiring na sa kitaasan, kung ikadatabi pasiring na duman sa top, when you are on the way to the top, mag-ingat ka man databi sa monster na ang buot sabihon o ang monster na pinagaapod na greed. Ano ang greed? Pagkaagas. No? Pagkaagas. Dahil databi ining monster na iniyong pagiging agason, iyo databi ini ang magtatao sa imo nin kaisipan tanganing dai ka na mag-agi duman sa normal na proseso. Kan mga bagay-bagay. Yao na digdi so minalaog so panlalamang. Everywhere you go, lights flash. Ngunyan, kung ika naman databi, dahil siguro sa mga circumstances na dahil mo maiwasan o ika mismo ang may gibo, natakdag ka, hali duman sa itaas, asin luway-luway ka nang nagdadaros-dos pa ibaba, dahil ka databi, Designer music. magpadara, o mag-ingat ka databi duman sa monster na pinagaapod na despair. Ang despair bagaso, kawa ranin pag-asa. Dahil ang kawa ranin pag-asa, iyan databi ang magdudulot sa imo, nin kawaran, nin pag-asa. Smash it. It's got to be in Desperado ka na eh. Dahil ka na nakaisip, nawara na sa isip mo na there is still music. a light at the end of the tunnel. Uyugun mo. Tama daw ako, Kuya King? Tama daw ako, Senyor Don Rangasa? Bahala ka nga sa buhay mo. So, magayon po ini yung pag-isip-isipon niya to, aday. Dahil ang lambang saro sa tuya, arog kay niyo ang pinag-aagihan niya to sa buhay. Naramduman ko kay ito, Kuya John. Dahil ko napagsabihin kung sisisungaran. Pig para lamuda ako. Ako mismo. Dahil da akong utang na buot, bla bla bla. Sabi ko, dahil da ka na kaya, tayaon ka na sa taas. I'm just a lowly, anong sabihin ta? Community worker. Sabi ko, sana tayaon ka na sa itaas. Hopefully, kung bumagsak ka, Designer music. sana saluhon ka kan mga nagkaturungtungan mo while pasiring ka sa itaas. Tut mariutip, garo nagdilang ang hila ko. So pagkabagsak pati kay to, Kuya John, bako lamang yan loy-luway, kundi sa pigaapod bagan lapanak. Got to be in vogue. Dahil na nakabangon. Kaya kung yaong ka na sa taas, Stick on your sweat dapat maging humilde. to make it. Lalong-lalo na po sa
pag-label sa mo mga pag-iriba. Dahil mo pagtawanin pangaran, ha? Dahil mo pagtawanin dahil datang pangaran ang mga nakaibanan mo sa pagtaas mo. Speaking of Lapanak, maray na hapon sa mga parantabay niya to diyan sa Masarawag, Ginubatan, Albay. May mga pamilya diyan na anbansag Lapanak. Hanapon mo an apelyido, dahil man makuha, pero haputon mo kan bansag na Lapanak, madali yun sa namakuha. 24 minutos, makalis na po ang alas 4. Inda ko sana kung bako ining fake news. Ha? Pwede siguro ining kumpirmaron ni news director. Tayo ni po, kinuha ko duman sa region 11. Ini pong informasyon na ini. Ali duman sa region 11. Na mandatory na databi ang pag-attender nin seminar para duman sa mga driver, Kuya John, na ma-renew kan sa indang lisensya. Buy it if you're able. Ano daw kung makonfirmar tayo ni sa LTO? Ano? Ini databing mandatory seminar for driver's renewal, license renewal, is a 4-hour reorientation course needed for non-professional driver's license, while 8-hour reorientation course is required for holders of the professional driver's license. Ini po ang spokesperson kan LTO Region 11, si Attorney Lloyd Igdanes. Designer music. So ano po ang sa indo kay niong punto? Ako po dahil ko nasabutan nga ang LTO, garo puro na sa napagpasakit sa driver na naisipan. Maray nga ni so motor vehicle, ano yon? Motor vehicle inspection centers or system. Bako ng mandatory. Optional na. Grabe pala nito, ano? Grabe ang hahakuton na pirak. Kung nangyari ito. Nauuni na naman, hindi ako sana, baka fake news ini. Maray, kung ang ining 4 na oras na reorientation course para sa mga non-professional, kabangang aldaw. Maray, kung libre ini. Tapos kung nagtatrabaho suma attender kay ni Kuya John, kung babayadan, so napir dinindang oras. Di ba? Nasa pandemic kita ngunyan kabos na tao, nagkukuro-kuso, siribot, tangani po na makadilin siya nin sintabo. Uni naman ng LTO, si Botman, tanganing andilin siyang diit kasarto yung namamanwaan, matakbing pa. Taday ako nagtutubod, dahil yung reorientation na ni, dahil yung bayad. Iapo taday niyo sa LTO. So, ini pong mga professional drivers naman, 8 oras. Kung nagtatrabaho ka asin nagdidilin siya ka, nagkakaigwa ka ng sweldo na 600, di pierde na so. Pierde na so sa imong pinagdilin siya. Mapapaduman sa natabi sa LTO. Di ba? Sa pag-attender mo kan reorientation. Hopefully, adalan naman ini tangani na day masayang ang mga panahon kan sa tuyang mga drivers. Nasa linya si Kagawad Malo Dagsilkan Manito. Ano daw ang kuwang kay ni? Ano daw? Hello tabi Malo. Alato na tagar maluyaw ng sa imong hain ka na sa kuy ba ka? Hello. Hello. Oh, ano lamang? Good afternoon. Afternoon. O, dahil nakapag-umiin mo. O, dahil. Una ko ta LTO ang topic ta igwa ka ideya kaning manungod sa reorientation kan ma-renew kan mga lisensya. Una. O sige, magabutan lang tayo matataod, So yan po mga tugang si Kagawad Malo
dagsil kan manito albay. Sige. So, ini ipa-follow up ta po ini, tangani po na masabutan niya to nin husto dahil ini po apektado na naman kanyan gabos na mga lisensyado na magmaneho nin sasakyan. No? Garo nasa limelight permian LTO ngunyan. So, on the positive side naman tabi mga tugang, pag-abot digdi sa LTO, kan nakaaging aldaw, nagkaigwa po ni Bareta na ang LTO sakaan TESDA magkakaigwa po ni Memorandum of Agreement tangani po maimplementar ini pong free driving courses para po duman sa nangangaiponin lisensya. Aan mayor na katuyuhan tabi kay niyo. Ang katuyuhan tabi kay niong programang ini kang TESDA siring man kan o proyekto kan TESDA asin kang LTO na magida atabing safe ang mga tinampo niya to. Bako lang duman sa Metro Manila, kundi maski sa mga probinsya. So, obviously, ini po na programang ini, saro po sa magayon na programa kanduang ayon siyang ini kang gobyerno, tangani po na maasigurar ang sa tuya pong mga namamanwaan na driver ka man, rider ka man, cyclist ka man, o pedestrian, libre. Libre ka na maggamit kang tinampo na safe para sa saindo. Iyan po sa paagi kan sarong programa or proyekto kan duwang ainsas na niyo, LTO asin ng TESDA, para po magluwa, magproducer nin more educated drivers na yaon po dyan nagyayaba-yaba sa mga tinampo. Pigtawan po nindo ni Secretary General kang TESDA, General Isidro La Peña, na inidatabi libre. Libre ang training po dyan sa TESDA. Kaya lang ka nakaagi bagang aldaw, nagkaigwa ni dahil pagkairintindihan, tas yung mga graduates nin NC2 driving sa TESDA, daipig unra kang LTO. No? Kay puan da atabi, duman sa mga LTO accredited private driving schools. So yan baga sumainit na isyo kasusaro, di ba Kuya John? Nata ngayon lugod sa TESDA na mandated kang gobyerno na mag-training kan mga drivers asin iba pang mga vocational technical workers, natataday pinag-reconnoisseur kang LTO sa mga tapos, mga assessed, mga nakapasar na mga trainees kang TESDA. So yun na siguro, kasabay siguro digdio yan na pag-resolver kang isyong yan ano. Siyempre, pag no nagkaigwa kimowa, igwanin understanding. Libre po yun Alato na lang niya to kung noarin po ang nasambit ng pa-training kang TESDA asin man kang LTO. Iguana kita ni 34 minutos, makalis na po ang alas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado.
mula sa Microban GT Disinfectant. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, balik na kita sa tuyang programang Tudi sa GB. Ngayon pong Webes. Petsa 18 na kan bulan na Marso 2021. Maray na pong tabi sa imo maniton nyo. Sa Sabado mag-istoryahan kita, no? O sa aga. Sa aga, Biyernes. Sa Sabado. Okay, digdi na kita sa tuya pong oral istoryahan. Matao kita ni Norwalawig na panahon. Digdi po manungod sa COVID-19. Punan ta po sa pag-remind sa mga parantabay niya to na ang COVID tabi yaong pamangiraray sa palibot niya to. In fact, padagos po ang paglangkaw kan bilang kan mga na-infect kan nasambit ng virus. And dapat sabuton niya to na ang COVID-19 po nakakagadan. So diyan kita ma-take off ang COVID, yaon pa sa palibot niya to, ang COVID nakakagadan. Naobserbaran po kan mga health authorities niya to na kan luminuwas ang bareta na iguana po na na-develop na bakuna. Garuda tabi naging relax ang lambang saro sa tuya. Mala nga ni ta maski so minimum health requirements or protocol, halos dahil na niya to pinag-iintindi. Igwa nga na akong nakauron, nabalik-balik sa Metro Manila. Namang padik. Garong nga normalo na dumaan, mga jeep nga nga, dahil namang kansuyan mga draw division na plastic. Ayaring mo man nga dyan sa tinampo sa Metro Manila, nagbabarabaan, nagsusurusuan ang tao. Ani ba dahil naman nagmamask. Yung pagbabawal po sa magduman sa mga crowded areas, wala na.
In fact, ang iba nga ni po, ipinagpipirit na po ang sa inda pong ideya na buksan ang sinihan, buksan na sa mga theme park, etc. etc. Nga ni daang makahangos na ni ekonomiya kang Pilipinas. 1 year naman ang gadbaga, Kuya Jun, bako? 1 year na kita nagparasurulot kay ni ong mask na ini. Ako nga ni, bata dati ng pango ang dungo ko, mas lalong napango. Dahil digdi sa mask na ini. Pero nagsusunod kita because may katuyuhan ang pagsulog kang mask. So ngunyan, may bakuna. Pasalamat kita, tamay na-develop na bakuna, maski nga ni bako pa siya commercially available. Kaya baga, dahil pa man siya ki, anong ngaran kay ni? Ki permiso na ipabakal dyan sa mga butika because nasa ikaapat pa sa ng phase kan pag-testing kay niyo. So, nagluwas iniong bareta, particularmente duman sa Metro Manila, na suminirit pa'y taas, Kuya Jun. Ganito nyo. Pading lito. Suminirit pa'y taas sa level kang July 2020. Kung sa indong magigiramluman, ining July 2020 panahon, iyo ini sa panahon na uminagad ki kariyo, uminagad ki time out, kumbaga sa basketball, uminagad ki time out sa mga healthcare workers niya to dahil kung sa basketball, tinambakan sindanin puntos kang corona, COVID-19. Time out ko na ngaya. Tanga-tanga oni na overwhelm kami kan COVID-19. Nagkaroon igwa nga ni mga issues kay ito una dahil dapat nagkaigwa kaya kay itong posisyon sa mga health workers. Dapat ngaya sa kudagtirindog kamo dyan, fight sa nakamo. Mga tao pa man bagayan nakaipuhanin na recess dyan sa sainda pong trabaho. So ining panahon na iningon yan, kaparehas ini kang panahon kang July 2020. Alagad ang mga health workers niya to, nakakuha na po nindakol na adal ka nakaaging taon. Kaya po niya, kayang-kaya na nindang hampangon yan. Apwera pa kan sinda po iguana nin mga bakuna na resibi. No? Pero, nanutaran po ni Congressman Salceda na bako pa sufisyente ang bakuna niya to. Ngata. Iyan ang day niya to masabutan. Nagkaigo bagatabi ini na pahayag kay ito ini si General Galvez na dakol naan sa tuya pong pinagtagamang kwarta o utang ini sa World Bank, ADB, etc. na minaabot na po sa 126.75 bilyones pesos. Pero nga tangon yan, tapuro sa na donasyon pa nag-aabot. Okay lang siguro kung ining kwartang ining inutang tagama para dumampo sa pagbakal kan mga virus. Imagine, kan April 20, 2020, nag-utang kita nin $100 million for COVID vaccines. 1 month after, kan Mayo 28, 2020, nag-utang na naman kita nin $500 million for the same purpose. Magbakal din COVID vaccines. Kan December 16, 2020, nag-utang na naman kita nin $600 million. Kan pitsa dosi kang Marso, 500 million. Igwa pa ki 400 million, as in 300 million, ngunyan sa nang bulan kang Marso. Apwera pa yan tabi mga tugang, kan 10 billion na budget kang DOH, say rarong po kan Bayanihan Act. Kaya suma total, 126.75 bilyones pesos. Ang takamang o tagamang kwarta, bakong takamang nakatagamang kwarta,
para pambakal nin bakuna. Pero ano minabot sa tuya? Donasyon. Ha? Mala nga ni, ngunyan pa sa ng aldaw, ha? Sinabi po ni Vaccine Char Carlito Gardes Jr. na ang Pilipinas tapos ang gobyerno kan Israel nag-uulay para sa posible databing donasyon nin COVID-19 vaccines. Sabi niya, yes, meron po discussions for donation. Ang pigahanap tadi diyo, ang diskusyon, tangani po na magmaterialize na ito pong pagbakal niya to nin awad-awad na kantidad nin bakuna na pwede na pong taritian, bakunahan ang gabos ng mga Pilipino na kaipuan na bakunahan. Sabi nga ni Congressman Salceda, kay Tupa, hastang unyan, ang piga para sabi niya, hidaliu na yan, dahil na magparaasa sana dyan sa mga donasyon. Kasi ang donasyon, limitado man sanaan. Kung ang kaipuan tayo 70 million or vaccines for 70 million Filipinos, yan siguro ang 70% na herd immunity, so be it. May kwartaman sana. Kaya nga ni sabi ni Dr. Tony Liatzon, money is not the issue. Tas sige na sa utang, di ba? Sige na baga sa utang, so money is no longer an issue. An issue daangon yan is political will. Aramin do ko nambot sabi yung political will. Yung kagustuhan na gibuhon ang buot niya tong gibuhon. May kwarta, nagpanautang. Natata, pig-highlight niya to sa donasyon. Ang donasyon, limitado man sa na yan. No? Kaya nga ni, ininat ko na sa mga healthcare workers. Pero, nailing tangon yan, na talagang kaipuhan na ang mass vaccinations. Dahil, binuksan mo na ang ekonomiya, sa mga tao, sa mga trabador, gabos, nagruruluas na, tamagahanap buhay na san taon na sindang sukamang ang ekonomiya ninda, ang pagkabuhay ninda. Kaipuan na talaga na magtrabaho. Pero wara po nin immunity because dahil pa man nagkabarukunahan. Sabi nga ni kan dating DOH Secretary, kung pagbabasihan databi ni si Dr. Cabral, babae ni Esperanza Cabral, kung pagbabasihan da ang kaskas o luya kan pagbakuna tangon yan, aabotong databi nin 12 taon bago mabakunahan ang 70 milyones na Pilipino. Imagine mo 12 taon bago mo ma-reach ang pigaapod na makuha ang pigaapod na herd immunity. Sa yung kakampuruton. Sa yung kakampuruton. Sa Amerika tabi mga tugang, kan ang presidente si Trump, pignigaran niya ang virus, tayo man nga tayo man yung virus naan, pati nga ni so top epidemiologist niya si Dr. Fauci, pigsautan na bua-bua, pigsautan na bua-bua so Dr. Duman, nayuan in charge pag-control, paglaban sa mga arog kaning mga epidemic. Bua-bua nga yan, nadaog si Trump, luminaog si Biden. Ang estratehiya ni Biden is ineksyonan gabos ng mga Amerikano. May bid nga niya kakuya yun. Siguro mga 90 years old na ni. Pig ineksyonan siya sa lawag kan auto. Taduman sa Amerika, ang ginibo, may mga vaccination center. Siguro baga mabakal ka nga dyan nga sa mga fast food. Yung drive-thru, duman nagpipirila na sa kutsi. So mga, siguro, sa mga nagtrabaho, nga ni pagkabakunay sa India, after 30 minutes, obserbaran sinda, hali na. Head-on collision against COVID-19 ang ginibo duman. May political will. Iyo tulos ang tinutukan ni Biden. Barakunahan ang gabos. Yung
ngunyan kita, paano na kita kaini? Ha? Ang saro pang problema niya to, ngunyan tabi na langkaw, ang bilang kan mga infected persons, siyempre, yung sabi ni Congressman Salceda, as COVID centers fill up, we will see more non-COVID patients in private hospitals. Ha? Ngunyan databi na ang mga COVID centers pano na, ha? Nasa critical level na, igwang kitang nahihiling na sumanga ng COVID sa COVID patients, mga darag sa ini, duman sa mga pribadong ospital. Na kung saan, aram niya itong padagos, na paglinaog mo dyan sa pribadong ospital ang pasyente Kuya John, Manoy Tonyo, Pading Lito. Ha? Paglinaog mo dyan sa ospital, paalabaw ang presyo bayadan mo, ang gastos mo, di ba? Kaya burong-burunggo tabi ang mga may pasyente. Di na lang kita sa sa Bicol, di Salbay. Pag may pasyente ka, dahil pobre kang namamanuaan, dati, pag nasa normal kitang panahon, ang dalagan ta dyan sa BRTTH, sa Bicol Regional Training and Teaching Hospitals. Ngunya na may COVID, means most of the time, dahil na akuon dyan sa BRTTH, dahil COVID center yan eh. Ang BRTTH, COVID center yan. So ano ang ginigibukan BRTTH? Pigre-refer niya duman sa mga pribadong hospital. May duwadigdiong pribadong hospital na pirmi nakadalagan duman ang mga pasyente because iya mandatabi ang to be fair with them, iyo mandatabi ang pinakabarato among the private hospital sa Legazpi. So yan. Now, pag-arog ka yan ang senaryo, sabi ni Congressman Salceda, expect na asaan da atabi ang satuyang dapat asahan na igwapo nin mangyayaring mga surprise as in abusive medical billing. Kasi practice na yan eh. Anbot sabi yung kanin ni Congressman Salceda sa saya pong House Bill 8331 na ang DOH databi mag-set up na nin regulasyon as in hotline na kung saan pwede mag-file in complaint kontra digdi sa mga abusive billings kam private hospitals. Dapat da maging proactive na kita dahil nailing na ang sitwasyon. Halangkawan ang kaso kang COVID, napapanoan sa tuyang mga COVID centers na usually mga public hospitals yan, kaya ang mga pasyente na bako man COVID-related, duman na pigre-refer sa mga private hospitals. Now, yao na duman sa problema. Naramduman ko kay ito, digdi po sa Fair and Transparent Medical Billing Act ni Congressman Joey. Ansaro sa mga provision, ipo na, garo baga sumalaog ka dyan sa Kuya John, sa restaurant, nailing mo na ang menu. Ngaya, igado, 60 kada order. Gulay, 30. So, ini man ang gustong sabihin ni Congressman Salceda. Bako mga surprise. Kung minsan baga, tawang ka ki Bill dyan sa restaurant, taday mo nahiling kung gurano, pagtawan sa imo, garo mo mailuwa sa pigakaon mo, mahalon pala. Yan. Ini po ang gustong sabihin ni Congressman Salceda sa simpleng pagtaram. Ini pong mga pribadong ospital dapat may menu na kung saan pwede magpili ang pasyente. Ini ngayang dialysis na ni ngaya, o ni ngaya sa kuya ngayon, kaya ko ini. Di ba? So yan po ang saro sa mga nailing na solusyon, digdi po sa mga surprise billings and abusive billings. Yan po, mandated po yan dyan sa House Bill 8331, principally authored by Congressman Salceda, ini pong Fair and Transparent Medical Billing Act. Okay? Sige. Now, ano pangayaan pag-irestoryaan tamanangod dyan sa COVID? So, nailing ta na naglalangkaw ang kaso,
nag-aabot sa tuyang mga bakuna, mga donasyon pa sa na yan. Dahil paaram kung nakakuha na kita ki supplier na babakalan ki COVID. Taday man pigsasabi ninda naramdaman nindo ito na nagluwas baga nga ni Subareta napigapot. Gura no man ngayaan sinubak na yan. Ay confidential ngayaan. Confidential. Garo baga so nagpapabarakal dyan sa uning kuan, uni sa online selling. Apota, gura ano nga simbagong ka? PME. PME. Saan ka man nakailing ka na? Diyos mio, perdon. So, nasa negotiation kita ngunyan sa Israel. Sabi ni Chief Vaccine Char, tatawan da kita kan so tada. Yung tada da tabi kan bakuna duman sa Israel, ipapadara sa tuya. Although, sabi kan Bareta, na masobra na databi sa 30,000 na mga Pilipino duman sa Israel, ang nabakunahan na. Libre. Bakunang gibo kan Pfizer. Sa mga caregivers na Pilipino, agriculture students, asin man mga staff kan sa tuyang Philippine Embassy duman po sa Israel. So, excess databi, itatao sa tuya dahil da magka-amigo ang Israel tapos ang Pilipinas. Thank you very much, Israel. Living in my dreams. You're my heart. Dahil ko na nailing kimaray. Hoy, 4 minutos na sa napalan. Where I go, Sa Sabado ta na sa ni tukaron. you're my soul. Ini pong kahaputan bagatabi kan namamanwaan kung sisayan pwede na makatanggap o mag-ako kan COVID-19 vaccines. Sirasay ini. Sa kadakol pa po ang nagduduwa-duwa ngunyan na magpabakuna dahil nga ni po sa mga burubareta na side effect. Igwa man talaga pong side effect yan. In fact, ako nga ni ngunyan, may side effect ang bulong na pigtutumar ko. Kaya ako mariparonin do baga, garo minsan garo ano nga ran kanina, kapag taram ko. Dahil po yan sa pigiinom kong bulong. May namamatayan kaya ako, ngunyan na mga oras na niyo, pero sabi nga ni kan, the show must go on. Pero subulong na pigiinom ko, minsan, ininggaro na naglalakjo. Naglalakjo ako dahil duman sa bulong na sa kuyang pinag-inom. So, halat-halaton ta na sana. Ining pag-abot ka na ali sa Israel, pero mga 400,000 man sa nagadiniong kuan, dosage or doses, di na sa 200,000 sa naniyo na mabakunahan. O ini pong hali sa Department of Health na advisory kung sira sa po ang pwedeng mabakunahan, sa Sabado ta po ini pag-iristoryan. Kuan lang ini, Q&A. Pig-simplify ini. Dahil naman kaipuhan ki, anong ngaran ka ini? Ki medical expert. Tangani pong i-discuss ini, kinaagnan ninda po ini in layman's term. Wherever you go, Tangani pong masabutan ki Maray, asin man may paliwanag ki Maray, maski ba kung doktor ang nagpapaliwanag. girl, for me. Rings on your finger. Mari paro kita kidiit, O, dyan palan sa, dyan po sa mga pasyaran ta dyan sa may Puro Lamba area. If you want, Sabi man, sa mga kinaunan nindo dyan, sa mga patos kang kinaunan nindo, dahil hindi pagwalat dyan sa tukawan. Aw ano dawan? Ano dawan? gotta break. Pigturoan kita kan sa eskwelahan, pigapagirumdum kita kan sa tuyang barangay. Pigpapagirumdum kita kan sa tuyang LGU na ang basura tabi, dahil pagparakaralat. Bata ang nagkakalat dyan, bako man lamang mga aki.
kadaklan dyan nga nagkakalat. So itong may mga darabagang balon, mga nagdodoro-date nga dyan, nag-iilusyon ka na nga ni, nagapa-ilusyon ka na nga ni, dahil ka na tao magtapok ang basura nindo. Pundon ta natabihan kausmakanan, ano? Grabe po ang isperso kan sa tuyang LGU, napakarayo ng lugar na yan. Kamungan po, grabe man ang ugop nindo. Narauton yan, Darkness fight papaagi kan pagtapok nin basura. endless I was Ano daw? living on. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong paramientra sa pamamaaran, digdi sa programang 2D sa GB, ngunyan pong Webes, On your petsa 18 kan Marso 2021. future Tangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan ikaduang distrito kan Albay. land. Tangaran ni Kuya June sa kontrol, asin man ka mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. The way you Hindi po si Councilor Nong Dawal nagsasabing mapasaindo ang katuninungan ng kakurangan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.